Poranek przywita nas dość pochmurną aurą. W przeważającej części kraju zachmurzenie całkowite. Najwięcej chwil ze słońcem zanotujemy w Koszalinie. Drobne opady śniegu wystąpią na Pomorzu Gdańskim. Deszcz pojawi się na zachodnich krańcach Polski, a także w okolicach Warszawy, Białegostoku i Lublina. Na termometrach od 2 do maksymalnie 9 stopni. Wiatr zawieje z kierunków południowo-wschodnich. Miejscami będzie porywisty. W drugiej części dnia temperatura niewiele wzrośnie. Maksymalnie zanotujemy do 10 stopni w Rzeszowie. Opady deszczu wystąpią w przeważającej części kraju. Przelotnie padać będzie na zachodzie, nieco intensywniej w centralnej i południowo-wschodniej części kraju. Opady śniegu możliwe w okolicach Koszalina. Barometry w Warszawie pokażą 1002 hektopaskale. Warunki biometeo obojętne lub niesprzyjające.